i os ydw i dal i fwrw eira. Odi! O! Eira ym mis Ebrill. Na bert! O! Honna fe, neiff e ddim para'n hir yr adeg yma o'r flwyddyn. O, mae di dechrau toddi'n barod. O, reit te. Well i fi fopio'r llawr 'ma. Mae'r eira di toddi ar hyd yn llawr bach glân i i gyd. Du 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 du. Tyn dy flaen ta nicw nacw. O, o, dyna ddigon o chwarae yn yr eira 'ma wan. O, ro gorau iddi nicw nacw. O. Shot dda ti, Uncle Jack. Ia, ia, nicw nacw. Tyd i fewn rwan, neu fydd y ddau ohonon ni wedi glychu hyd at ein trwyn. Hyd at ein crwyn, Uncle Jack. Ia, ia. Na gwylio chi! O, o, o. Be ddudis di? Dim Uncle Jack, dim byd. Tyd yma ta, i mi gael sgubo rhywfaint o'r eira 'ma ar dy ddillad di. O, helo Sali Mali. Newydd fopio'r llawr 'na dwi. O, sori. Paid â phoeni, Jack. Does dim gobaith trio cadw'r llawr 'ma'n sych, mae'r eira 'ma'n toddi dros y lle ym mhobman. Helo, Sali Mali. Helo, Nicw Nacw. Croeso nôl i ti. Diolch am y garden bost 'na. Nawr te, sut nes di fwynhau'r gwylie sgïo? O, grêt, Sali Mali. Mi fues i'n sgïo bob dydd drwy dydd. Fel hyn oedden ni'n mynd. Ww, ia, ia, Nicw Nacw. Wyt ti isio rhywbeth i yfad? Mi gyma i panad o de os gweli di na, Sali Mali. Be gymi di, Nicw Nacw? O, diod oren os gwelwch yn dda. Iawn te. Un te ac un diod oren. O. Diolch, Jack. Cerwch i eistedd mi ddoi ar rein draw atoch chi nawr. Wel, mae reina yn ddillad swanc iawn, nicw nacw. Uh, well i ti dynnu'r menig na. Ia, mi geis i rhain fynd ar fy ngwyliau. Roedd rhaid cael dillad arbennig i fynd i sgïo yn yr eira. Wel, mae'r siwt 'na yn smart iawn. Wel, yndi. Dwi'n hoff iawn o'r siwt 'na. Ac yn hoff o dy het di hefyd. Ww, be 'di rhein? Fel hyn, Uncle Jack. O ia, wrth gwrs. Sut dwi'n edrych rwan? Smart iawn, Jack. Roedd rhaid gwisgo'r rhein oherwydd yr eira. Roedd popeth a phob man yn wyn. Gwyn llachar! Roedd o'n brifo llygad chi os nad oeddech chi'n gwisgo rhein. Nawr te, sut o't ti'n hoffi'r sgïo te, Nicw Nacw? O, grêt, Sali Mali. Ro'n i'n dechrau dallt ti ond roedd hi'n bryd dwad adra. Wel, allet ti gario mlaen i ddysgu sut i sgïo ar ôl dod adre, ti'n gwybod. Sut, Sali Mali? Wel, mae 'na lethr sgïo heb bod yn bell iawn o fan hyn. Oes 'na? O, fysa hynna'n bril. Beth am i fi ffonio i drefnu ti cael mynd yno i sgïo? O, Sali Mali, fysa hynna'n grêt! Wedi cael syniad gwell. Beth am i fi ffonio i drefnu eich bod chi'ch dau yn cael mynd yno i sgïo? Ni'n dau? Wel ie. Be, fi a fo? Wel ie, pam lai? O, does gynna i ddim syniad sut i sgïo, Sali Mali. O, paid â phoeni, Jack, does neb yn rhy hen i ddysgu. O, na, goes am wn i. O, sgïo. Reit, mi a i ffonio nawr te. Ia, plis. Ia, ia, rwan amdani. Pa mor hawdd oedd i i sgïo Nicw Nacw? Hiya mêt! Helo Nicw Nacw. Yy, sgïo ddwedes ti Jack? O, mae'n rhwydd ond dyw e Nicw Nacw. Helo, mop golchi llestri. Haia llwy bren! O, shh! Sut wyt ti'n gwybod pa mor hawdd ydi sgïo mop golchi llestri? O, wi 'di gweld nhw ddigon ar y teledu ond dyn ni llwy bren. Yy, gweld beth ar y teledu? O, gweld pobl yn sgïo, mae'n hawdd ond dyw e? Ydy e? Wrth gwrs ei fod e'n hawdd. Mi fydd rhywun fel ti, Jack, yn, yn hedfan i lawr y llethr, ond bydd e llwyfren. Yy? O, bydd. Hedfan. Hedfan? O, tydw i ddim eisiau hedfan. Isio sgïo dwi. Ie, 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 wi'n gwybod hynny. Cadwa di dy ddwy droed ar y ddaear ac mi fyddi di'n iawn. Ac mae hynny'n hawdd, ond dyw e? Diamwn i. Ewch rwan, mop. Mae Sali Mali'n dod yn hôl. Dos rwan, llwy bren. O reit, o reit, i ni'n mynd. Ond cofia di fynd fyny i'r very top, Jack y Joc, ac yna sgïo i lawr i'r very top, cofia. Whee! Reit handi rwan. O, dyna ni. Mae pob peth wedi ei drefnu. Chi'ch dau'n mynd i sgïo pnawn fory. Whoosh! Ha! Wiw! Yodelay! Whoosh! Wiw! Yodelay! Whoosh! Wiw! Yodelay! Mae sgïo yn hwyl a sbri. Fuoch chi rioed yn yr Alpau, lan i'r mynyddoedd bri, dwedwch a fuoch chi, eira mor drwchus ym mhobman. Dewch nawr i sgïo 'da ni, barod un, dau, tri. Whoosh! Wiw! Yodelay! Whoosh! Wiw! Yodelay! Whoosh! Wiw! Yodelay! Mae sgïo yn hwyl a sbri. Y llithro a baglu ym mhobman. Gorwedd yn yr eira gwyn, yn gofyn be dwi'n neud fan hyn. Yna dwi'n gwibio fel melltan. O fynydd i fynydd yn ffri, barod un, dau, tri. Whoosh! Wiw! Yodelay! Whoosh! Wiw! Yodelay! Whoosh! Wiw! Yodelay! Mae sgïo yn hwyl a sbri. Whoosh! Wiw! Yodelay! Whoosh! Wiw! Yodelay! Whoosh! Wiw! Yodelay! Mae sgïo yn hwyl a sbri. Dwi'n siŵr eich bod chi'ch dau'n edrych ymlaen. O, mi ydw i'n ofnadwy. Meddyliwch, sgïo lawr y llethr sgïo o'r top un. O. Llethr sgïo, Jack. Ia, ia, hynny hefyd. O, mae siŵr o fod yn llithrig ofnadwy. Llithrig iawn, Uncle Jack. O, twt, twt, licwn acw. Dim ond i mi gadw fy nwy droed ar y ddaear, mi fydda i'n iawn. Ond dyna ran anodda, Uncle Jack. Ia, ia, nicwn acw. Well i ni fynd rwan. Mi Iawn. ddown ni nôl fory. Iawn, ond paid ag anghofio rhain, nicwn acw. Ma ti? Diolch, Sali Mali. Dewch draw ar ôl cinio fory. Iawn. Ww, edrychwch ar yr eira trwchus yma. Gora po fwyaf deuda i. Hwyl fawr rwan. Hwyl fawr. Ww, a dwi'n edrych ymlaen at hyn nicwn acw. Cinio cynnar nawr te, cyn i Jack a Nicw gyrraedd. Helo, Jack. Helo, Sali Mali. Jack, be wyt ti'n neud 'ma? Ti'n llawer i gynnar wi heb gael ynghuno 'to a... Be sy, Jack? Ti'n edrych yn ddiflas reit. O, dwi di siomi, Sali Mali. Di siomi'n ofnadwy. A minna'n edrych ymlaen gymaint. O, be sy di digwydd, Jack? Am be wyt ti'n sôn? Wel, yr eira, Sali Mali. Eira? Pa eira? Yn hollol, Sali Mali. Pa eira? Does na ddim, nag oes. Nag oes? Wel, nag oes. Mae o i gyd wedi toddi. Ydy. Wel, heb eira, fedrwn ni ddim sgïo, Sali Mali. O, a minna wedi edrych ymlaen gymaint. Ond dyna fo. Fedrwn ni ddim mynd i sgïo. Wrth gwrs y gallwch chi. Be? Does dim angen eira arnoch chi i fynd i sgïo, Jack. Dim angen eira? Nac oes. I chi mynd i sgïo ar lethr sgïo sych. Does dim angen tamed o eira. Llethr sgïo sych? Llethr sgïo, Jack. Does dim angen eira go iawn, ond mae e union fel sgïo ar eira. Wel, dyna glyfar. Dim angen eira. O, mi gawn ni fynd i sgïo wedi'r cyfan, felly. Wrth gwrs, Jack. O, well i mi fynd i newid, felly. O, mi fydde nôl top. Toc, Jack. Ia, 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 hynny hefyd. Hwyl Iawn, rwan. iawn. O, Jack, druan. Wyt ti'n credu y bydd Sali Mali'n meddwl ein bod ni'n edrach yn smart? Smart iawn, Uncle Jack. Jack! Helo, Nicw Nacw. Helo, Sali Mali. Wel, wel, Jack, ble ges ti'r dillad 'na? Wel, be wyt ti'n meddwl, Sali Mali? Smart iawn, Jack. Smart iawn, iawn. Reit te, pawb yn barod? Bant â ni! Whoosh! Wiw! Iodl... Arhoswch amdana i! Whoosh! Wiw! Iodlei! Whoosh! Wiw! Whoosh! Lawr i'r llythyr sgio 'ma rŵan, Sali Mali. Llythyr sgio, Jack. O ia, ia, hynny hefyd. O, o, mae hwnna'n edrych yn serth. Hwnna! Nid hwnna ydi llethr y sgio, Uncle Jack. Dewch. Hwn di'r llethr sgio, Uncle Jack. O, na. Dere nôl, Jack. Fe gei di hwyl. Sgwn i sut mae me lan te. Fel na. Nawr mae hwnna'n edrych yn sport, Jack. Dewch. Llythyr sgio llithrig iawn ydy hwn. Dwi'n llithro i bob man. Ww, dwi'n methu aros ar yn rhaid hyd yn oed. O, da iawn, Nicw Nacw. Oedd Uncle Jack yn iawn, ti'n gwybod. Llythyr sgio yw hwn wedi'r cwbl. Popeth yn iawn, Jack?